Pamela, ke Pebesi Ramontja. Ya bolela mo go lena ke Bodibadi Ramontja. Ya bolela mo ka Ramontja Mahlatse. Ke ile ga ngaka Moremi mo SKFM. Ke nkana ka gopela thuso ngaka Moremi a mpotsa gore o tlotla a nthuša ka gae ka tlhakatlhakaneng ke leng ka gara yona. A ke kgone go hetša mošomo, a ke kgone go dira selo kore nte ngwe le nka molapeng ga e direga ke kgone selo dilo ka moka ba di tswaletse ke šetse ke bona gore motho ka moka ba di tswalaletse. Ngwane mogolo o mo imisa ke motla ga a sentse a thome a type fela ke maatla wa robala o fela ke maatla wa robala Ka ke ngwana tshwanetse ke ngwana fo thoma ke a lapa ke a robala ka o na le sesuthu mo magetleng a ke nna ke leboga mama ga kgonne go ya go Dr. Moremi a re gopelela thuso ka molapeng re teka mwana ga tsone ditlo tse Dr. Moremi a re thušang ka tsone e kgone di phethagale. Ke rata go leboga ngaka Moremi ke re ke a leboga tate Moremi ke leboga ka kudu ge ke hwetše thušo ba fihlile lapeng la ka ba nthuša ke leboga ka kudu kore ke tsebe nka mo leboga kane ke re modimo a mo kgontšhe go ya pele. Thokozane re tsamaile re tlile ka Ramontja re tle ba thekgela motse le letse re thekga motse re khumana dithari mo gate-ing re o berekile o fitlhela re o fetša le ba ba ke a leboa ba ne a kgona go fela mfa mebereko eo reng e tla kgona go ntšwetša pele le batho ba tla kgona go bona gore mmereko o ko bereka ka o kgolofela o tseba gore badimo ba mfile ona. Thokozane Babela mo ke magolo mapule boro ka ka lefatsheng la Semotlele rumile ke baba gore tle ka mo ga Montja tla re kgone ba thuša ba tle ba kgone go kry-a bophelo go tshwana le batho ba bangwe ke mema batho ka moka ba ile gore ba tlhophega mo maphelong a bona ke letleng ka ga baba Moremi ka lefatsheng la ga Matlala ga Mošego le lena tle le kgone go kry-a thuso le tle le kgone go kry-a bophelo bo bokaone le kgone go thuša bana ba lena le malapa.